Breaking news. Today news is a alpha news. The news is presented by His Excellency me, the only professor with no certificate, Professor Journalist Angel. Now the headlines. The Elfan People Party, popularly known as NPP, is a contest of a presidential candidate of flag bearership. Now the news in details. According to sources from the NPP people in the Northern Regional Minister, Northern Regional, Northern Region, NPP people is trying to see who can be the leader of the flag bearers after Nana is going to end his tenure of office in 2024. Every people they is talking to be like Dr. Mahmoud Bawumia or Alan Cash is going to lead. Who is going to lead? The question is who, who is going to lead? Now, the news in Dagbanli. N-tɛha wɔbiginim ba ŋun ka yɛn yɛli bɛ yɛltɔɣa ka bi tooi ŋme ŋahili ŋɔ ka yɛli din ŋuna a pala ŋun yɛli wɔbigi yɛltɔɣa. To ni daa ŋahili maa n-nyɛ ni Dagbaŋ kpambi ŋmɛri ŋaha ni ŋmana ŋmana ti ŋma ŋmani ti ŋma ni wɔbigi yi lu o bini n-damdi ziga n-tom piri laa ŋɔ zuɣu. Tiŋgbani zuɣulani jilimalani Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n-tɛha o sakanjia ka ti kpɛhi chani ŋɔ maa ka Naawuni yi yuri a zaŋ chaŋ yuuni 2024 ti nyɛla ban yɛn n-shee taɣi loori Ka loori ŋɔ shee taɣi ŋɔ ka di ŋmanila ti yɛn taɣila loori ka lahi taɣi dirɛba palli ka yɛlli ŋɔ zuɣu chɛ ka di ŋmanila ni dirɛba nim maa yina wɔbigu paati puni n-kpoti ni bana n-yɛn deei ti n-zaŋ ti n-tahi lumi ka a mi lumi ka ti chani bee? To yɛlli ŋɔ ni kana ti nyɛla ban zaŋ ti tiba zaŋ n-sɔŋ tiŋgbani ni ka naŋgbankpeeni maa ŋmanila di pa kpɛrila yɔɣu Ka shɛba ʒiya ni ayi ni Allah n-yɛn di shɛba ni Bawumia yɛn di jilima lana. Dɔɣita Mahamudu Bawumia deegi Regional Economic Messiah bee Miss Miss Gazaya bee Maza Economic Messiah the dɔɣita dɔɣita number one. N to yɛlli ŋɔ ni yina n-tɛha ti nyɛla ban be ban kpuɣi lahabali maa zuɣusaa ka yɛli ti pala ban ni tooi zaŋ li ʒi kpɛŋ ŋɔ n-ni ti yɛli ka chɛ din ti ŋmanila ti ni zaŋ ti hankali ni ti yɛli ti salo. Di zuɣu ti nyɛla ban yɛn sheegi n-kab kpe Tamale daa ŋɔ puuni nti chɛ ka ti mini salo irin yɛlo yili direbanima, daabihi, nyukɔhinima, tiŋchɛndira, cheche bariba, moto bariba. Ti mini sokam pɔhim nyɛla din yɛn yooi ti ba ka ti nya nya bɛ kpahimbu puuni. Dɔɣita n-yɛn deegi ka wawu labi di bee dɔɣita n-yɛn deei zaŋ loori ŋɔ luhi bee alankaashi n-yɛn deei ka wubigi labi di bee alankaashi n-yɛn deei zaŋ loori ŋɔ luhi. Di zuɣu Yɛdira ba bo yɛtɔɣa, so yi bi ŋmani niŋ goota ni, so ŋun ŋmani kpe tia ni. Ti nyɛla ban yɛn kabi yi n-tɛha manshili bia ni yi ŋɔ yɛlli n saha zuɣu jambɔŋ sokam tabiri o zuɣu ni. N nyɛla ŋun mali shili zaaha ni n yi ka ti ti nya yɛtɔɣa maa ni yɛn chaŋ shɛm. To dinzuɣu salo gbuni ya teebuli ka ti nya nya wula ka di yɛn chaŋ. Tɔni m-bɔri ba ŋun yɛn faai ti ba, di mi shia. Ti yi zaŋla 4 million n-da shikuru kpalansi ayi ka deei chindi, amaa saha ŋɔ di yi kuli ku 4.5 chani gba di zaŋmi ni a lan bo m-pahi. Dinzuɣu amaa shikuru kpalaŋ saɣila naabu gba, a mi ni di ni paari laɣiri bee di ku paai. Ka ŋun a ni bɔhi shɛm maa, ti yɛn vooti vootiri shɛli ŋun ka a kahi ka o ni tooi di Bawumia mini Alan sunsuuni wɔbigu puuni ka n na yɛri ŋɔ. Wɔbigu puuni ka a yɛri ŋɔ boo? To saha ŋɔ to ni bɔra ŋun yɛn di. A kahimbu puuni ŋun yɛn di ka di viɛla. Wai ku tooi piigi. A ba Bawumia mini Dɔkta Bawumia m-bala o. Dɔkta Bawumia boo? To Dɔkta Bawumia o yi di ŋun po binyɛra maa ti mi nandaamba yaɣiya ti puuni ka zaa yɛn nyaŋ li daɣim. Di zuɣu binshɛɣu kam kpɛrila yɔɣu ti bihi ku chaŋ shikuru a zaŋ teesi ti o ti bihi zuɣu bindirigu daɣim. A mi daguli a ku shiri a ku shiri ti ŋɔ maa light ŋɔ ti daa yi lɔrimi 5000 5000 ka di gari ŋɔ 5000 ka di ŋɔ amaa saha ŋɔ one cedi m-bala a yi cedi so gba a ku bi nya. Di bɛn gbaai mi bee wula bɛ man na bi understand. Ti daa ʒimi wɔbigu puuni bɛ ni daa vootiri dee bɛ ni yɛn vooti ti flag bearer ŋun yɛn zani lala zaani maa ka bɛ bɔhiri yaa mi Alan mini Bawumia ŋun yɛn di ŋun ti ku kpuɣi yɛltɔɣa di ŋmanila dee o jɛmdi flag bearer maa. Alan ni di dɔɣita. Zamaatu mi gba di wumiya n-tɛha yɛltɔɣa maa ni chaŋ shɛm m-bala. Dɔɣita ni dihi o, alankaashi yɛn dihi o, di ŋmanila ban kpalim maa yuli bi yirina. To amaa salo maa yɛltɔɣa maa lee ŋmanila iriŋ. Ba dii bi yuuni ŋun yɛn deei, di yi kuli be ka wula, taɣibu yɛn taɣimi. To amaa taɣibu ni taɣi bee taɣibu ku taɣi. Salo biɛla ŋɔ maa di ku tooi zani ti Ghana zaaha. Chɛ ka ti na nya nya wuhibu ni bini ŋɔ maa yi naai ŋun yɛn di, pɔi ka ti naan nya o patiisanim la, bɛ gba ni yɛn pii so zaŋ zali na, ka ti nya nya bɛ niriba ayi maa, ŋun ni yɛn niŋ o kpee shee ka o shee, ka ŋun yɛn daa daag o kpee. To dinzuɣu, lahabali maa ti ni yɛn zali li shɛm m-bala, Ti gbihiri ka di viɛla, yi ŋmanʒee bi chɛbisiri wurigu, to amaa biɛɣu kam, man na ʒini bi chɛbisi, Naawuni ni ti biɛɣu. Baabaai.